Halo hane. Fiction n'wana boti ku hi poyila sweswi laha mugangeni hi poyilekile muganga lowu sweswi va vulavula hi wehe muganga hinkwawo Fiction u hi poyile ngopfu. Hani mi vulavula yini? Mehe kwini ni mpoyile kwini? U nga endli nge a wu swi tivi Fiction u hi poyile ngopfu ene loko munhu a ku languta a nge ku Ni hleketeleli. endle yini hani? Vona ni kombela ku ri mi swi hlamusela ni endle yini ku ma ni swi tivi? U nga hluvula buruku enkosini Fiction. Hey! U ri karhi u swi tiva ku ri u mbale xirhangiso xa ku tsemeleleka. Fiction u hi poyile ngopfu u hi poyirile. U na swirhangiso swa ku boxeka mara u hluvula maburuku enkosini. A hi mina a hi mina. U nga ni byeli ku a hi we. Sweswo a ni swi tivi total. Me ni nge endli sweswoleswo. A hi mina man, a hi mina. Loko munhu a ku languta a nge ku hleketeleli Fiction a nge ku hleketeleli. Swirhangiso swa swi dyiwa hi makondlo u hluvula maburuku enkosini sweswinyana hi poyilekile Fiction. Va kwate ngopfu va malume wa wena loko va twa mhaka leyi va kwate ngopfu. Fiction hi le ku teni kokwalano wa switwa hi le ku teni leswi u nga swi endla Fiction u faneke u hakele ka swona. U hi poyile ngopfu tanihi family ya wehe Fiction.